Nani thaknai. Ri mo de. Sorry. Shitkasangabing amingli soda chikachiya, okathuili nathum akha sāchingranu. I Khristawui church na, I Khristawui pāngna ningra, pāngming chili I leishihaoda, ili khamahai hora. Hei ipānao nathumwui kachihān aremana, Proholi thakta ngarumlu. Khristawui church na nathumli welcome sāli. Tham kahāngli atam chungmeida depend sāhaoya. Kha thālala, sāhaothong ishiwui church li meeting hili kaphung kachanglaga, ava ngarai ithumla, Varivarāwui mangāli, apong khangateila share mamiralala, masotlāk eina, kateomanglala share sālākra chida arui tamkhui ngalānglaga sāki kajina. Kala ishila sāki kajiwui laa hina, thot kachida kumshok kumzang sāya. Kala namanglāwui khami pamli hamsanglu kajiwui laa hi kateokha sāga, nathumna nganāmisālu. Khot kachi kumva kuma sāda khalei, khangazannabing Khristana hoda lei. Nganālu leishida kaho hitharan, nawui khangachang atam rārotpaishina. Kazing eina hoda khalei akhon, leikashi akhon eina hoda lei. Kazing khamo shoda nali ngaraida khalei, namanglāwui khami pamli hamsanghaolu, hamsanghaolu. Okathuili tangkhamangda yuikahaiya, shitkasang khangazanna athumbingli, khanao eina tangda anawui mira, nganālu kazing ram chili zanghaiakha. Kazing eina hoda khalei akhon, leikashi akhon eina hoda lei. Kazing khamo shoda nali ngarailakha, namanglāwui khami pamli hamsanghaolu, hamsanghaolu. Limshim rikahai ngathor shong, leishiri eina holi. Rālu inao kharing kathara, kalong kayaoshimi. Arui baptism chieina, kachichāwui camp li shimli ungmi kahai masāmilu, baptism hi ara kashok hi eina ngashida ithum baptism khuihaora, chieina ithum saikorana khokkha sāda, rikhavai pam chili kazip rishitsa. Ivānao Ringyaoshang, nana aja Varivarāli shitkasangwui vang, Varivarāwui rao ina, avāva, anaomayara, kala Manglā Katharawui ming singda rahik khamina. Varewui tui sāda, kala ali shitkasang manga eina, ning ngateida hāngphat kahaiya Khristawuili ikato Phai Shimrei, ana Vareli shitkasang manga eina, aja Varena kakaso chiwui athishurda, Varewui rao ina, avāva, anaomayara, kala Manglā Katharawui ming singda rahik khamina. Proho Jishu Khrista hi Varivarāwui naomayara lāka da hāngphat kahaiya Shonshok ina shitkasangwui vang, aja Varewui rao ina avāva, anaomayara kala Manglā Katharawui ming singda rahik khamina. Kahaiya, kala hāngphat kahaiya Ngaransing Angkangna shitkasangwui vang, aja Varewui rao ina avāva, anaomayara kala Manglā Katharawui ming singda rahik khamina. Varewui tui sāda, ning ngatei kahaiya, hāngphat kahaiya, ivānao Ngasangam Angkangna shitkasang manga eina, aja Varewui rao ina avāva, anaomayara kala Manglā Katharawui ming singda rahik khamina. Haiya, ivānao Wungnaoyo Angkangna shitkasang manga eina, aja Varewui rao ina avāva, anaomayara kala Manglā Katharawui ming singda rahik khamina. Naowali Tamsingphi Ningshen. Li, izarva Tamsingphina Varewui tui sāda, ning ngateida kala hāngphatta, Varivarali hamkasangwui vang, aja Varewui rao ina avāva, anaomayara kala Manglā Katharawui ming singda rahik khamina. Khai hāngde mo hi. Asi. Achakum. Khai yokra, yokra da hāngde hi. Cho, cho, cho. Haila hoksāla. Awui. Ra cheva. Social media hi kali vāshungni. Ithum saikora ningshasa. Hithāda hāngdalei kaja ningshalu. Vareivali maleishialu. Vareli makhamayā mibing chi, Varewui tui makhuimana da hāngdalei. Hi ithumna ithumwui sofa sāda, chi singlaga, shitkasang khamashung chi lokhuilaga, Vareshi sāchingkhavai kala masotmeikap kaji Vareshi masākhavai, Khristawui ming hi kashai khamang, katā khamang chiwui eina mangathāvaila, katharawui ming hi kathara eina seihā sāda masotpam chingching. Amen.